La mia moglie Extraordinary. Tu dovrebbe prendere la chiesa, ovviamente. Sì, d'accordo. Oh, davvero, io dovrebbe. Ma non posso parlare di Mr. Corrie. È un headache. È meglio, mia? No. Questa è vero di me, in mezzo di una performance. È vero. È vero. È vero. You are miserable tonight, Zingari. Why not? Our impresario's wife walked out on me. Take the anchor. You cannot do this to Zingari. She's making a fool of Zingari again. You'd better get down there. Someday she will get herself killed. Thank you, Zingari. My hot water. Where is my hot water? Hot. This water's cold as ice. This is not water, it is acid. This is not water. The body is raised in me. This is not water, it is water. The amazing looking at ice. This is here. It's hot, so cold. Grazie a tutti.